Ndaangc mbuo zunh doz oix laengz zingh wuov kaeqv fin yaac daaih caux jienv ceng Ziouv maaih 30 mienh, aamen. Haa^le^lu^yaa. Ih hnoi yaac maaih. Gorqv-hitv aac, yie mbuo aengx maaih 30 mienh oc, laengz zingh oc, gorqv-hitv aac, aamen. Naaiv se gorngv benx fai duqv nor, yie oix gorqv-hitv mbuo kaeqv mbuo sienx Yesu ndaangc yie mingh Portland nyei oc. Nduov, tov mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo oc. Aamen nyei fai? Mbuo gorngv taux Ging-Sou, Ging-Sou naaic mbuo hoqc daaih, mbuo oix zuqc dorh daaih longc. Mbuo haaix nor longc? Dorh daaih njaaux mbuo nyei maengc, tengx mbuo oc. Dorh daaih njaaux mbuo nyei maengc, tengx mbuo. Mbuo mangc dauh janx oc, mbuo mangc dauh janx ninh guaix ndiangx oc. Se gorngv mbuo maaih bouv oc, mbuo zorqv bouv nzioux laic daaih nor, mbuo guaix ndiangx nor, ndiangx haih nauv nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorqv bouv nzioux laic daaih liuz mbuo mv guaix ndiangx nor, ndiangx yaac mv haih nauv. Mbuo daaih hnoi jiex hnoi mangc jienv diuh ndiangx hnangv oc. Fih hnangv nyei mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu, hiuv jienv Ging-Sou nyei waac mingh camv jienv mingh, mbuo oix zuqc dorh daaih longc hnangv mbuo longc bouv guaix ndiangx, hnangv mbuo longc nzuqc ngau zaqv liangx nor oc. Dorh daaih nduov nyei tengx mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev oc, weic fu-sux Tin-Hungh oc. Liuz nor, yie hiuv duqv mbuo yietc zungv jiu-baang maaih deix ninh mbuo nzauh gorngv yie mingh mingh nor, nziex maiv mienh dorh jiu-baang. Yie sienx gorngv Tin-Hungh mv guangc mbuo oc. Yie mbuo mingh Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo mingh. Liuz mbuo yiem njiec nyei, yaac Tin-Hungh aengx paaiv ganh dauh daaih dorh meih mbuo yiem naaiv mienh. Yie yaac daaih bieqc bieqc cuotv cuotv nyei liuz nor, nduov nyei, maaih haaix nyungc mbuo yaac heuc duqv haiz nyei oc. Nduov nyei gunv heuc lorz duqv nyei, mv benx nyungc. Se gorngv, o, yie sieqv faaux Portland mi'aqv, mbuo mv oix heuc yie naaic, mv dungx hnangv naaic hnamv oc. Mv gunv yie mbuo yiem haaix ndau, mbuo yaac heuc duqv nyei oc. Liuz yie naaic yiem 2005 wuov yie zoux daaih, yie funx daaih yie zoux naaiv duqv 17 hnyangx aqv. Liuz yie mv zeiz yie haih zoux duqv lorqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie zoux da'yietv. Da'nyeic yie laengz zingh nyei wuov m'sieqv dorn, laengz zingh nyei fu'jueiv hmuangv doic yietc zungv dengv taux yie zoux nyei gong. Laengz zingh jiu-baang yietc zungv meih mbuo daux gaux weic yie, meih mbuo bun hnyouv qaqv yie, orn hnyouv yie, tengx yie zoux jienv daaih ndorpc ndorpc lorqc nyei oc. Mv baac zoux duqv 17 hnyangx nor, yie oix laengz zingh Tin-Hungh. Tov mbuo mbaaix buoz ceng Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh oc. Yie haiz ziangh hoc siepv gorngv haaix jangx mv gaengh lauh nor, mv baac funx daaih lauh deix oc. Nor yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Ziouv yaac bun yie duqv fu-sux yie naaiv, yie longx hnyouv haic, yie laengz zingh haic. Mv baac taux yie suiv, yie sienx gorngv Ziouv aengx bun yie zoux Ziouv nyei gong mingh. Ziouv gong naaic mbuo daaih liuz mv dingh lorqc. Haaix nyungc gong mbuo mv hiuv oc, Ziouv paaiv mbuo zoux nor, laengz zingh oc. Ok, mbuo juangc jienv doqc naaiv Fi^lipv^poi oc. Fi^lipv^poi da'4 zaang da'1 yiemc, Baulo fiev fienx daaih kuinx taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Mbuo juangc jienv doqc oc. Yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Mbuo daux gaux oc. Let's go to Lord in prayer. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Tin-Hungh buatc yie mbuo doh doh naanc naanc nyei, ginv yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie mbuo duqv biaux ndutv baamh gen, biaux ndutv daic nyei qaqv, biaux ndutv Saadaan, biaux ndutv hiuang orv apv eix. Yie mbuo gengh zongc zingh ceng yie mbuo Tin-Hungh, taaih yie mbuo Tin-Hungh faaux hlaang, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh porv mengh, porv nqoi dauh dauh nyei hnyouv tengx yie mbuo duqv zipv duqv haiz Ziouv nyei waac tengx duqv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux doqc Ging-Sou dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor yie doqc nyei Ging-Sou bun yie jangx taux Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, meih mbuo benx nyei cien hnamv nyei gorx-youz. Ih hnoi yie oix gorngv, mv gunv yie suiv dorngx, mv baac yie oix hnangv Baulo nor, meih mbuo benx nyei cien hnamv haic nyei gorx-youz. Yie hnamv haic meih mbuo. Baulo yaac hnamv haic ninh jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang oc. Ninh gorngv, za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Mv gunv yie suiv dorngx liuz, mv baac yie sienx gorngv yie jangx haic meih mbuo, yie yaac ndoqc haic meih mbuo, meih mbuo yaac ndoqc yie. Mv baac mbuo laanh haih daux gaux weic laanh oc. Ninh gorngv, cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Fih hnangv nyei, Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo sienx longx Tin-Hungh oc. Meih mbuo gan longx Tin-Hungh oc. Mv gunv yie yiem naaiv mv baac mbuo gan longx oc, sienx longx oc, sienx wuonv oc. Fih hnangv nyei, mv gunv gorngv yie suiv dorngx mingh Portland yiem, mv baac mbuo yiem njiec nyei, gunv kaux wuonv Tin-Hungh. Baamh mienh mbuo kaux mv wuonv lorqc, mienh muoz, kaux duqv dangh baav nzunc baav. Mv baac Tin-Hungh mbuo hnoi-hnoi kaux duqv wuonv, zanc-zanc kaux duqv zuqc, hnoi-hnoi lorz duqv haiz, heuc duqv haiz, lorz duqv buatc, se mbuo nyei Tin-Hungh. Zanc-zanc caux mbuo dongh yiem, mv guangc mbuo, yaac mv leih mbuo. Tin-Hungh yaac mv suiv mingh haaix ndau, yietc liuz yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Aamen. Maaih buonc ceng Tin-Hungh, aamen, haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo baamh mienh nor suiv jiex mingh suiv jiex daaih, mv baac Tin-Hungh always yiem mbuo nyei maengc. Gengh longx gorngv, gorngv taux naaiv gengh haiz longx gorngv. Yiem naaiv Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc, taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc, hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Zanc jienv hnyouv oc. Mbuo bieqc hnyouv nyei, dongh mv deix naaiv mbuo doqc baac naaiv, dongh naaiv longx nyei jauv naaiv mbuo zuqc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo Yesu mienh, mbuo dorh zoux horpc nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dorh hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dorh cing-nzengc nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dorh longx jiex nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo souv duqv wuonv oc, tengx mbuo yiem duqv horpc Tin-Hungh. Ninh gorngv horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Haaix nyungc horpc zuqc ceng nyei, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo ziangh maengc. Mbuo zoux bieiv mienh dorh jiu-baang, haaix nyungc longx nyei mbuo zuqc dorh daaih longc. Haaix nyungc nzueic nyei zuqc dorh daaih longc. Oix zuqc hoqc hnamv mienh, oix zuqc hoqc tengx mienh, oix zuqc hoqc korv-lienh mienh, oix zuqc hoqc nduov nyei, maaih noic nyei, oix zuqc hoqc suonc zingh suonc eix yiem jiu-baang, bun ninh mbuo sienx nyei mienh maaih dorngx zuotc nyuc. Zeiz nyei mbuo yietc zungv oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyuc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv doqc Ging-Sou ndo, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor mangc nyuc. Liuz mbuo daaih ndaangc mv deix mbuo zuqc maaih kuv nyuc zeiv dorh ninh mbuo. Liuz mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnyouv dorh mbuo nyei jiu-baang oc. Horpc zuqc taaih nyei haaix nyungc mienh muoz, horpc zuqc taaih nyei jauv mbuo zuqc dorh daaih zanc jienv hnyouv, dorh daaih jangx jienv hnyouv. Mbuo oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo ziangh maengc. Ih hnoi se gorngv meih hnamv mienh nor, jiez gorn dorh daaih longc aqv. Se gorngv meih korv-lienh mienh nor, jiez gorn dorh daaih longc aqv. Se gorngv meih oix fu-sux Tin-Hungh nor, dorh daaih longc aqv, dorh daaih zoux aqv. Ziouc za'gengh nduov nyei zoux duqv cuotv aqv. Se gorngv mbuo nzioux ziangx bouv, mbuo mv dorh daaih goix ndiangx, ndiangx maiv haih nauv, mienh muoz. Ging-Sou mbuo hoqc daaih horpc zuqc zoux fin-saeng, mbuo mv dorh daaih longc, mbuo mv dorh daaih nduov njiouv nzuih naaic, mbuo maiv haih oc. Mbuo oix zuqc dorh daaih longc aqv. Jiez gorn longc jienv mingh, mbuo hiuv jienv mingh oc. Yie jangx zuqc yie jiez gorn dorh norm jiu-baang nor, yie gengh hiuv zoqc gorngv, mienh muoz. Mv baac maaih yietc nyungc yie mbuo jiu-baang oc, jienv haic jangx longx oc. Maaih yietc nyungc mbuo caux Tin-Hungh naaic, mbuox Tin-Hungh gorngv, yie za'gengh oix fu-sux meih. Yie mv hnamv longc mengh dauh. Yie mv hnamv longc zinh nyaanh. Yie mv nqemh haaix dauh gorngv doqc yie. Ziouv aac, yie oix fu-sux meih. Tov meih tengx yie. Tov meih ceix cong-mengh bun yie. Tov meih bun qaqv yie. Mbuo hnangv nor maaih nyungc hnyouv nor, mbuo dorh duqv jiu-baang mingh aqv. Yie sienx gorngv mbuo yaac oix maaih nyungc hnyouv. Aamen nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi da'4 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, yie njaaux meih mbuo hoqc liuz, yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, Baulo mingh zunh kuv fienx yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, Baulo mingh zoux fin-saeng yiem wuov dorh ninh mbuo. Mv baac ndaangc ninh mingh ninh gorngv mbuox wuov deix, dongh yie njaaux nyei, mbuo buatc yie zoux nyei yietc zungv longx nyei naaic, mbuo zuqc dorh daaih longc, dorh daaih zuotc, dorh daaih ei jienv zoux. Dongh meih mbuo haiz yie gorngv nyei, haiz yie njaaux nyei, yaac buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Baulo mingh taux ndau ninh zunh kuv fienx, ninh mv mau zinh mv mau nyaanh. Ninh benx yietc dauh zoux wuov ndopv-liuh daaih. Ninh zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Ninh yaac zoux ndopv-liuh daaih maaic zinh maaic nyaanh daaih, dorh mingh zoux kuv fienx nyei gong. Mienh muoz, naaiv se gorngv taux mbuo maaih longx nyungc zeiv yiem mbuo jiu-baang, zuqc hnangv Baulo nor. Mienh ceng mbuo wuov hnoi, haa^le^lu^yaa, aamen. Mienh mv ceng mbuo wuov hnoi, mv haaix nyungc. Mienh laengz zingh, mbuo yaac laengz zingh. Mienh mv laengz zingh, mbuo yaac laengz zingh, mv benx haaix nyungc. Hnoi-hnoi oix zuqc zoux hmien njang nyei, aamen. Hnoi-hnoi zuqc zoux hmien njang, njang hmien njang mueic nyei ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo zuqc njang hmien njang mueic nyei. Mbuo oix zuqc hoqc zoux, mv hoqc mv haih duqv. Hoqc zoux hmien njang, mv baac zuqc yiem hnyouv za'gengh oix nyei nyungc wuov. Mv zeiz ga'nyiec zoux hnangv, gu'nyuoz mv zoux, mv zeiz gu'nyuoz yaac zoux, ga'nyiec yaac zoux nyungc wuov. Za'gengh ziepc zuoqv yie oix hnangv nor nyungc wuov. Yie oix njang hmien njang mueic nyei, yie oix maaih wuov ziepc zuoqv nyei hnyouv, yie oix za'gengh hnamv mienh nyei, yie oix korv-lienh mienh nyei. Ih hnoi yie daaih dorh jiu-baang naaic, yie oix bun jiu-baang naaic hiuv Ziouv nyei kuv fienx nyungc wuov. Mv zeiz ih hnoi daaih dorh jiu-baang naaic oix jiu-baang ceng nyei naaic, mv zeiz haaix nor nyei aqv. Yie daaih zoux Ziouv nyei gong naaic, yie oix bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mv dungx maaih gorngv yie daaih zoux Tin-Hungh gong nor oix ninh mbuo ceng yie fai naaic, mbuo mv hnangv naaic hnamv. Se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv nor, mbuo zoux mv mingh aqv. Haaix hnoi mienh mv ceng mbuo nor hnangv nor, mbuo zoux mv mingh aqv. Liuz yie oix mbuo mienh muoz, mbuo gunv hoqc zoux haaix nyungc naaic, mbuo hoqc jienv mingh nor, mbuo hiuv jienv mingh aqv oc. Aa^me^li^gaa waac ninh gorngv keep putting in practice. Keep putting in practice. Ninh gorngv heuc oix zuqc zanc-zanc hoqc zoux hoqc longc aqv. Hoqc longc. Dongh mbuo hiuv nyei Ging-Sou dorh daaih longc. Mbuo haih njaaux mienh dorh daaih njaaux mienh. Mbuo haih daux gaux oix zuqc daux gaux. Meih daux gaux weic yie, daux gaux weic meih. Oix zuqc hoqc longc. Mbuo mv hoqc longc mv haih oc, zuqc hoqc longc. Haaix nyungc yaac zuqc hoqc longc nyei. Maanc nyungc naaic oix zuqc hoqc zoux cingx haih liouc, haih zoux duqv cuotv banh zeic. Maanc nyungc oix zuqc hoqc zoux, hoqc longc. Yie mbuox meih mbuo yietc zungv caux yie ganh, mbuo oix baaux nzung naaic zuqc hoqc baaux nyei. Se gorngv mbuo mv hoqc baaux nzung nor, mbuo mv haih. Mbuo oix baaux nzung mbuo mv hoqc mv haih. Caux meih oix baaux nzung kuh muangx, meih gengh oix zuqc hoqc baaux nyei. Muangx gaax nyei qiex naaic hnangv norm dorngx oix zuqc hnangv nor longc. Oix zuqc faaux qiex hlang qiex aiv, zuqc longc duqv yuonh hnangv nor, longc duqv yuonh zuqc longc hnangv norm note. Oix zuqc yiem ga'qiex naaiv tauv qiex faaux daaih baaux, mv zeiz yiem nzuih gorngv cuotv hnangv. Oix zuqc longc nzengc ga'sie nyei qiex cuotv daaih baaux, ninh mbuo njaaux mbuo baaux nzung wuov. Mbuo zuqc hoqc taux mv deix jauv. Oix zuqc doix mienh, oix zuqc mangc gaax ih hnoi yie mbenc Ging-Sou hnangv nor mbenc, mangc gaax yie zuqc hnangv nor mangc mv deix Ging-Sou, yie hnangv nor oix zuqc zaah mv deix Ging-Sou, gengh oix zuqc mbenc longx nyei oc. Mv zeiz la'guaih mbenc la'guaih daaih gorngv oc. Liuz hnangv naaic, mbuo hoqc linc, hoqc zoux paan mingh puoqv nzuonx nyei mbuo hiuv aqv. Haaix dauh yaac hiuv duqv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc nyei oc, oix zuqc hnangv nor nyei aqv. Oix zuqc nzamc hnangv nor, zanc-zanc hoqc zoux mbuo hiuv aqv. Dongh mbuo mv hoqc deix mbuo mv haih ni, zeiz hnangv ni. Dongh mbuo hoqc deix mbuo haih nyei ni. Mbuo gorngv aqc naaiv mv aqc lorqc, yie sienx gorngv mbuo niouv cie naaic gauh aqc hoqc Ging-Sou. Haaix dauh haih niouv cie fai haaix dauh haih oc? Coqv ndongc mbuo mv haih nzengc, mbuo gamh nziex gau, daaih sin zinx gau niouv cie naaic nzeix zong wuov zong naaiv oc. Mv baac mbuo hoqc jienv mingh mbuo zuqc haih niouv ni, zuqc haih niouv cie nyei. Yie gorngv feix duqv mbuo hoqc Ging-Sou ndongc mbuo oix niouv cie nor, dauh dauh haih nyei lorqc. Niouv cie naaic mbuo hiuv, yie ganh naaiv gorngv se mv zeiz mbuo yie hiuv lorqc. Niouv dauh norm cie nyei cie naaic haaix zanc yaac nzengc daaih mbuo mienh muoz kaiv. Laih hopv deix yie fioux, laih hopv deix yie fioux, haaix zanc yaac fioux jienv loz cie lorqc, mv baac haaix zanc yaac fioux jienv nyei aqv. Yaac niouv cie mv gaax, aa maa maaih mingh daaih laatc fai, aa die mingh daaih laatc fai, aa dorc maaih mingh daaih laatc fai, niouv cie mv gaux. Naaic mbuo coqv haih naaic hnangv nor. Liuz fih hnangv nyei mbuo maaih hnyouv dorh jiu-baang mienh naaic mbuo zuqc nor, ih hnoi yie oix zunh doz, njang hnoi yie oix zunh doz, njang hnoi yie oix zoux gong, yie oix zoux naaiv, yie oix zoux wuov. Hnamv taux, daav za'eix taux yie hnangv nor haih dorh duqv jiu-baang bieqc hnyouv. Yie nor zoux duqv gauh longx, tengx duqv jiu-baang gauh camv. Mbuo maaih nyungc za'eix nyei, mbuo maaih nyungc oix wuov, maaih nyungc oix fim aah, mbuo ganh hnyouv oix wuov. Mv zeiz mienh aapv mbuo, mv zeiz mv zoux yaac mv duqv, maiv mienh la'guaih oix zuqc zoux naaic, mv wuov nyei. Mv tengx mbuo. Mbuo gorngv, yie mv haih mv baac yie laengz zoux. Mbuo laengz zoux, Tin-Hungh laengz tengx. Aamen. Yie laengz zoux, Tin-Hungh laengz tengx. Hnangv nor, ih hnoi meih haiz Tin-Hungh oix meih longc hnyouv hoqc taux haaix nyungc Tin-Hungh nyei jauv? Mbuo haiz Tin-Hungh oix mbuo hoqc taux haaix nyungc ih zanc naaiv? Mbuo haiz oix hiuv Ging-Sou fai? Mbuo haiz oix dorh nzung fai? Mbuo haiz oix zunh doz fai? Oix njaaux Ging-Sou yiem naaiv jiu-baang fai? Mbuo haiz Tin-Hungh nor mbuox mbuo, mbuo oix nor mbuo jiez gorn hoqc aqv. Jiez gorn hoqc aqv. Mv hoqc mv haih, oix zuqc jiez gorn hoqc, oix zuqc jiez gorn. Mv dungx gorngv zuov njang hnoi, hnangv hnoi zoux hnoi. Oix zuqc gorngv ih hnoi yie oix jiez gorn. Mv norm leiz-baaix naaiv yie oix jiez gorn zoux aqv. Mv zeiz zuov dieh norm leiz-baaix oc. Liuz hnangv naaic mbuo muangx gaax mbuo oix haih haaix nyungc naaic mbuo za'gengh oix zuqc hoqc nyei. Liuz mv dungx zoux mbuo haih, mbuo maaih diuc jauv oc. Mv dungx zoux mbuo hiuv aqv, mbuo hoqc mienh aac. Meih oix zuqc muangx dongh njaaux meih wuov dauh wuov, weic zuqc ninh gauh hiuv cingx njaaux meih. Liuz meih mv gaengh haih benx nor, meih zuqc muangx gaax mienh haaix nor njaaux meih, meih longc nzengc hnyouv zaangh mangc gaax naaiv oix zuqc haaix nor zoux ni, naaiv haaix nor zoux ni nor mbuo haih aqv. Gorngv mbuo mv haih, mbuo I know, I know nyungc nor mv haih, yietc liuz mv haih, yietc liuz I know hnangv. Yietc liuz gorngv yie hiuv nyei, yie hiuv nyei nor deix liuz mv haih, mv baaux aqv. Yietc liuz yiem jienv wuov hnangv, hoqc nzung yaac zeiz, hoqc haaix nyungc fih hnangv nyei lorqc. Oix zuqc gorngv yie mv haih, yie hoqc jienv mingh nor yie haih aqv. Aengx gorngv yie haih nyei, yie haih nyei nor mv haih mi'aqv dauh naaic. Gorngv yie mv haih nor dauh naaic haih jienv mi'aqv. Liuz hnangv naaic jangx jienv oc. Mbuo hoqc haiz gengx mv baac mv gaengh gengx lorqc mienh muoz. Mbuo haiz haih mv baac mv gaengh haih. Yie yaac hoqc jienv mingh nyei, ih zanc naaiv daaih mv haih. Yie gorngv yie haih zunh doz mv gaengh haih. Yie zeiz hoqc jienv mingh, mbuo haaix nor hnamv, mbuo nyei hnyouv nor hnamv naaic, mbuo gunv zoux gunv hiuv aqv. Mv dungx gorngv yie haih, yie haih nor mv haih aqv. Maaih deix mienh hnangv zorc cie, mv baac gorngv yie haih zorc cie nor. Mbienv hitv cie naaic norqv deix laaih nzengc, cie nyei ding deix laaih nzengc lorz mv buatc gapv oc. Caeqv haih lorqc, gapv mv haih aqv. Caeqv haih gapv mv haih oc. Mbuo dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc nduov nyei zanc-zanc zoux, oix zuqc hoqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Hoqc zoux cing-nzengc nyei jauv, oix zuqc hoqc hnamv mienh nyei jauv. Mv deix naaiv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo jiu-baang naaic maaih cing-nzengc nyei leader, maaih cing-nzengc nyei bieiv, maaih hnamv mienh nyei bieiv nor, jiu-baang naaic mingh duqv hieh lorqc. Mv guai lorqc, mv zuqc longc guai ndongc haaix lorqc, mienh muoz mv longc guai. Longc cong-mengh hnangv. Gorngv mv longc guai, gorngv longc cong-mengh oc. Mv longc guai gorngv longc cong-mengh. Oix zuqc ei Ging-Sou nyei mienh aah! Oix zuqc ninh haih mbu'ziex mv baac ninh ei Ging-Sou nyei mienh, dauh mienh naaic maaih cong-mengh aqv. Liuz mv nyungc mienh naaiv ninh haih dorh jiu-baang aqv. Mv nyungc mienh naaiv mbuo haih dorh mbuo nyei hmuangv doic aqv. Yie laengz zingh, yie gorngv taux yie ganh mv zeiz gorngv ceng lorqc. Wuov zanc nor yie mv oix mingh zoux leiz-baaix. Mv baac nqa'haav daaux nzuonx daaih nyei sieqv dorn nor zoux leiz-baaix ninh mingh baeng, baeng nyei baeng suangx, baeng nyei baeng zaux oc. Mbuo zuqc baeng meih, meih baeng yie oc, mienh muoz, mbuo jiu-baang doic naaic, ok? Meih tengx yie tengx meih, meih baeng deix yie, yie baeng deix meih, aamen nyei fai? Nzunc baav maaih buatc yie lueic deix nor meih tengx deix yie. Meih yaac maaih coc zuqc daaih namx hnyouv deix dien yie tengx deix meih. Mbuo laanh tengx laanh nor, mbuo zoux duqv mingh lorqc. Nduov nyei, da'yietv maaih Tin-Hungh, da'nyeic mbuo laanh tengx laanh naaiv, mbuo jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh oc. Haaix nyungc haih bun mienh ceng Tin-Hungh oix zuqc hoqc zoux jienv mingh. Haaix nyungc haih bun mienh ceng Tin-Hungh, mbuo hoqc zoux jienv mingh. Mbuo yaac oix zuqc hoqc ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo ganh nyei eix. Mbuo zuqc hoqc ei Tin-Hungh nyei eix oc, mv dungx ei mbuo ganh nyei eix. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei eix. Haaix nyungc zoux daaih buatc mienh ceng Tin-Hungh nor, mbuo zoux naaic nyungc aqv. Dongh haaix nyungc zoux daaih daanh zuqc Tin-Hungh nor, nyungc naaic mbuo You're welcome. You may have a seat. Yeah, you know. Dorh ninh cuotv ndiev zueiz ndiev, haaix ndau diev lorqc mv baac. Mbuo maaih haaix nyungc haih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc mienh muoz aac? Mienh gaax mienh muoz hnamv mangc gaax. Mbuo haih zoux haaix nyungc daaih bun mienh ceng Tin-Hungh nyei fai? Mbuo ei jienv naaic zoux oc. Mbuo hiuv nyei, zoux kuv sic, zoux longx nyei jauv. Weic mbuo zoux longx nyei jauv aqv, mienh ceng mbuo dorngx, mienh ceng mbuo Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zuqc hoqc zoux longx nyei jauv. Mbuo hoqc zoux naaiv deix longx nyei jauv naaic, se hnangv fuqv wuom njiec mbuo nyei ndeic fai njiec mbuo nyei lai wuov. Mbuo hoqc zoux longx nyei jauv naaic benx hnangv fuqv ndeic nor, hnangv fuqv lai nor, mienh muoz. Maaih Tin-Hungh nyei fuqv dorh mbuo, maaih Tin-Hungh nyei en dorh jienv mbuo mingh, se gorngv mbuo hoqc zoux longx, ok, hoqc hnamv mienh, Haaix nor hnamv mienv? Meih gorngv yie hnamv ninh nyei, yie zuqc hnangv nor zoux. Mingh tengx dauh mienh. Mienh ndortv naanc tengx dauh mienh. Yie korv-lienh mienh nyei, nyei haaix nor zoux? Ninh zuqc tengx dauh mienh. O, yie mv longc meih zuiz naaic, yie zuqc guangc meih zuiz bun meih aqv. Dieh hnoi buatc meih caux meih gorngv waac nyei nyungc wuov. Mv zeiz gorngv yie mv longc meih zuiz, maiv caux buatc meih naaic, hmien maiv hmuangx naaic, mv zeiz nyei. Yie nor zoux cing-nzengc nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei hnyouv. Haaix nor haih zoux duqv? Mbuo jouh Singx Lingh bun mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv, zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo mv gorngv baeqc nduov haaix dauh, mbuo mv pienx haaix dauh, mbuo mv zoux haaix nyungc. Mbuo mingh zaaix mingh mbiaauc mangc jienv Yesu mingh hnangv. Mbuo mv gorngv gorngv-baeqc nyei waac. Mbuo gorngv zien waac hnangv. Lengc jeiv nyei mbuo benx leader nyei mienh, mbuo benx biei mienh naaiv, mbuo gorngv waac gengh gorngv zien waac hnangv, mv dungx gorngv pli plaaix waac, mv dungx gorngv la'guaih gorngv wuov gorngv naaiv, deix hnoi mienh mv taaih mbuo. Horpc zuqc gorngv nyei waac mbuo gorngv, horpc zuqc gorngv nyei waac mbuo zuqc gem jienv nyei. Oix zuqc hoqc zoux deix jauv oc. Liuz yie sienx gorngv meih mbuo zoux duqv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh tengx meih mbuo zoux, mv zeiz haaix dauh tengx oc. Tin-Hungh tengx yie zoux, yaac Tin-Hungh yaac tengx mbuo zoux fih hnangv nyei. Mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox daux gaux, jouh Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv haih tipv cong-mengh oc. Tipv duqv cong-mengh. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc jouh Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo zuqc hoqc linc, hoqc daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbenc Ging-Sou. Ziouv, ih hnoi yie oix zoux norm gong. Ih hnoi yie oix dorh deix nzung, tov meih tengx yie maaih qiex, maaih cong-mengh, maaih za'eix, maaih noic nyei hoqc. Yie hiuv duqv mbenc Ging-Sou aqc, baaux nzung aqc, mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo maaih noic nyei. Mbuo daaih muangx mienh mv aqc lorqc, mienh muoz, mbuo bieqc cie daaih aqc deix baav hnangv, mv ndongc wuov dorh nzung mienh aqc, mv ndongc mbenc Ging-Sou mienh aqc. Ninh mbuo zuqc mbenc Ging-Sou, ninh mbuo zuqc hoqc baaux nzung, ninh mbuo zuqc zorqv ziouc daaih baaux nzung. Mbuo daaih muangx, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo zuqc jienh nyei. Aamen. Haa^le^lu^yaa oc, jienh nyei oc. Mv zeiz gorngv mv aqc aqc nyei lorqc, mbuo daaih yietc zungv aqc lorqc, mv baac ninh mbuo gauh aqc nyei aqv. Liuz ninh mbuo longc hnyouv gauh hoqc daaih baaux ceng Tin-Hungh, mbuo caux jienv orn hnyouv. Aamen. Mbuo daaih taux naaic zueiz jienv ninh mbuo buatc mbuo njorqv njorqc, ninh mbuo zungv haih happy nzengc, a'hneiv nzengc oc. Mbuo mv zuqc gorngv haaix nyungc waac. Ninh mbuo buatc mbuo yietc zungv daaih, yie yaac daaih, mbuo yaac daaih, lomh nzoih daaih, yietc zungv lomh nzoih a'hneiv oc. Yiem naaiv Yaagorpc da'1 zaang da'5 yiemc, da'yietv hnangv yie gorngv nzunc, mbuo oix zuqc za'gengh hoqc linc hoqc zoux. Practice, practice, practice. Mbuo cong-mengh haih gaux lorqc. Mbuo daaih ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo hnangv. Ninh gorngv yiem naaiv Yaagorpc da'1 zaang da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic oix ceix fuqv bun mbuo nyei. Liuz mv baac jienv jiex yiem meih caux yiem yie oc. Yiem meih caux yiem yie, mbuo lorz Tin-Hungh nyei fai mv lorz? Mbuo za'gengh maaih hnyouv nyei fai mv maaih hnyouv? Mbuo gengh maaih hnyouv oix hiuv nyei fai? Mbuo gengh maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo gengh maaih hnyouv oix zoux mv deix jauv nyei fai? Yie gengh maaih hnyouv oix hnamv mienh nyei, mv baac zuotc mv duqv hnamv mienh. Yie gengh maaih hnyouv oix guangc zuiz, mv baac zuotc mv duqv guangc zuiz. Yie maaih hnyouv oix tengx mienh, mv baac mv haih maaih ziangh hoc tengx. Mv baac meih mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, bun yie maaih ziangh hoc daaih tengx mienh, bun yie maaih hnyouv daaih hnamv mienh. Ziouv, yie oix hnamv mienh, yie oix hnamv mienh. Ziouv, yie oix hnamv jiu-baang. Ziouv, yie oix fu-sux Tin-Hungh. Yie oix tengx jiu-baang. Yie oix fu-sux Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai oc? Se gorngv mbuo maaih nor mv gamh nziex. Mbuo maaih hnyouv nor, Tin-Hungh maaih qaqv. Mbuo oix zoux, Tin-Hungh oix liuc leiz. Qaqv Tin-Hungh maaih, cong-mengh Tin-Hungh maaih, mv zeiz mbuo baamh mienh oc. Gunv daux gaux, tov jienv Ziouv mingh oc. Yaac hoqc jienv mingh, daux gaux jienv mingh, hoqc jienv mingh. Mv zeiz kungx daux gaux hnangv, yaac mv zeiz kungx hoqc hnangv, mv baac mbuo zuqc hoqc yaac zuqc daux gaux jienv mingh. A'nguaaz haaix dauh doqc Ging-Sou nyei fai sung buoz faaux? Maaih deix doqc nyei. Ih hlaax nyieqc haaix dauh doqc Ging-Sou nyei fai? Ih hnyangx haaix dauh doqc Ging-Sou nyei fai? Yietc nzunc naaiv. Nyungc yietc hnyangx yietc nzunc yaac mv doqc maaih nyei fai? Sung buoz faaux. Ok, mv benx nyei oc. Oix zuqc hnoi-hnoi doqc Ging-Sou oc. Mv zuqc doqc camv oc, doqc yietc yiemc hnangv. Jiez gorn Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Taux mbuo gorngv gaax, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Aamen, aamen. Naaic mbuo hoqc camv nyei mv zeiz? Hoqc camv nyei orqc. Ziouc daaih haih. Aamen. Wuov haav bung gorngv ninh gorngv hoqc 5 hnyangx se daaih jangx duqv nor. Liuz mbuo mangc norm fangx orqc, yaac jangx zuqc mbuo ganh yaac fih hnangv lorqc. Mbuo dorh fu'jueiv wuov, fu'jueiv mv haih yangh jauv, mbuo ken jienv ninh mbuo yangh wuov. Ih hnoi Tin-Hungh oix ken jienv mbuo yangh, aamen. Ziouv oix ken jienv mbuo dauh dauh zoux Ziouv nyei gong. Dauh dauh nduov nyei haih fu-sux Tin-Hungh oc. Ih hnoi gorngv nyei eix leiz se mbuo oix zuqc nduov nyei bun Tin-Hungh train mbuo, bun Tin-Hungh njaaux mbuo. Liuz aqv, mbuo hoqc jienv mingh mbuo hiuv aqv. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huin nqaang nzuonx, maaih huin nqaang nzuonx. Mv gunv mbuo haiz haih mbuo hungx jienv ndaangc mingh, aamen. Liuz mbuo hungx jienv mingh nor, mbuo taux dorngx aqv. Gorngv mbuo mv hungx jienv mingh nor, mbuo mv haih taux dorngx. Naaiv mbuo souv jiez sin oc. Yiem naaiv Lugaa da'1 zaang 37 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Jangx jienv oc. Mbuo oix zoux nyei, mbuo tov Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh mv oix tengx mbuo. Ninh oix tengx mbuo zoux. Lengc jeiv nyei mbuo fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo zoux jienv mingh. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv liuz nyei maengc. Ih hnoi haaix dauh oix sienx Yesu nyei fai? Sienx Yesu naaic mv zuqc hnangv nor zoux, mienh muoz aac. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, gorngv, Ziouv aac, tov meih bieqc daaih zoux yie nyei Ziouv. Ziouv aac, tov meih guangc zuiz bun yie. Yiem naaiv mingh tov meih bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv zoux yie nyei Ziouv, dorh jienv yie mingh mbuoqc naaiv, mbuo duqv benx Yesu nyei naamh nyouz aqv. Liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Mv zuqc mborqv ngongh mborqv dungz. Aamen nyei fai? Sienx Yesu naaic longc waac gorngv hnangv, liuz mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Weic haaix nyungc? Weic zuqc Yesu maaih leiz bun mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo nyiemc Yesu, Yesu dorh mbuo mingh tin-dorngh. Yie lorqc gorngv jiex nyei, nyei fu'jueiv naaic, nyei kaeqv naaic daaih nzuonx nyei biauv. Nyei kaeqv naaic mv nzuonx mbuo nyei biauv aqv. Liuz mbuo naaic haaix dauh fu'jueiv? Tin-Hungh nyei fu'jueiv mbuo nzuonx haaix? Nzuonx Tin-Hungh wuov. Aamen nyei fai? Okay, let's pray. Daux gaux oc.